90 vikku kleiti. Õmblen ma, lõikan lahti klõps ja klõps. Vaata, kuidas langeb kangasse, kaunis värv ja moodne ka. Aina hoia kinni kleidi lõikest, vaata, et ei rikuks värvid kõike. Uus kleit sul, videvik. Kangas uus, millised detailid kraele pärl. Õige õmblus päästab päeva tead. Teha talle miski tuud, mis meeldib, kuigi pidulikust kleidist keeldub. Märkama peab kõiki pisi asju, kuigi kõige tähtsam rahatasku. Uus kleit sul õunarüüb. Kleiti teha lihtne on. Roosale sobib roosa. Õhuline võbelusel, sega värv ja vorm. No kas tundub jäle? Julge stiil, eriline on see. Tiivad ka, kas pole lahe? Vaata, et see sobiks tuka alla, kleidi maagiat juurde kalla. Kuigi lendab kõrgel taevakaarel, vikerkaar ei ole kaamel. Uus kleid sul, vikerkaar. Tükk ja tükk, klõps ja klõps, põlv, kant, põss, õlge puus, niit ja nõel, viik ja volt, üks ja kaks, muretult. Ja nii valmib kleit.